Oh, kenapa nih? Gua, insyaallah. Hakata, hari ini kita munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, bermunajat khususnya kepada Anda Bidin dan umumnya buat kita semua. Hari ini kenikmatan Allah berikan kepada kita. Masih Allah berikan nafas ke puncak acara kita, di mana kita itu ditandakan dengan memotong sedikit rambut dari ananda tercinta. Silakan boleh disiapkan, Pak. Mau berdoa. Ya ilahi, kaifa aduka wa an'amna wa kaifa aqta'u rajul minka wa an'amna. Sungguhnya hamba hanya manusia biasa yang banyak kelemahan, Engkau adalah zat yang maha luar biasa.